Kinalalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 6 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Mga karonda, magdangog na sa programang Barbareta Sinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa 16 kita ka na bulan na Agosto. Presenting taon, aldaw kita nin Martes. So mga 15:30, maswildungon yan. Sana all. Sa lado technical, si Joanna Ardibilla. Sa information, si Rodel Zizar. Sa transmitter, si Engineer Abelindo na Toralio, sa muyang chief technician, asinman si Tone Saison. Sa pangaran po ka na bilog na persa ka na RPN DZKI News Team. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Endong makaibahan ngunya na pagkaaldaw sa liwat pag nahiling ko si Jory, si classmate niya ko ano daw tamay ugbos na ang buhok. Sinyal na talagang medyo naglalawig na ang panahon kan mga kabatchmate as in classmate dyan sa UNEP ka na panahon. Magurang man ka mo, baka usanan kami. Hoy, good morning po sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Syudad nin Iriga, sa bilog na Rinconada area, asin man sa bilog na probinsya kan Camarines Sur. Diyan po sa Tercer Distrito ka na probinsya nin Albay. Yata palan sa Banuan ka na Baaw, sabi ka na magulay-ulay kami. Ni dating Vice Mayor Liling Malasarte. Asin kan ibang mga miyembros kan media digdi po sa Rinconada area dapit duman sa ginibong executive legislative agenda kan lokal na gobyerno ka na Banwaanin Baaw na pinagasagibo pa duman sa Tagaytay. Sabi kan iba ano nga ta dinarapa duman sa Tagaytay. Po si Karondang Road, mayo lamang na nakuanin anuman na pahayag dapit duman sa mga nag-aratindir sa sinimbit ng executive legislative agenda na pinanginutan mismo ni Mayor Jeff Beseño. Kaibahan na mga miyembros kan Sangguniang Bayan kan Banwaanin Baaw. Kaibahan man siyempre mga miyembros kay ni sa pangingenot man ni Vice Mayor Jere Braseño. Asin iba pang mga harlangkaw na opisyal kan lokal na gobyerno ka na Banwaanin Baaw. Siyempre baka may mga importanteng pinag-urulayan, may mga sekreto. Kaya dinara duman sa malipot na lugar
an executive legislative agenda kan banwaanin baaw. Hapot dyan, ano ang pundong ginastos? Personal daw kan mga opisyal kan lokal na gobyerno kan banwaanin baaw. Pero kung kinuha pa sa kaha kan lokal na gobyerno ay talagang pagsayang sa na yan kan kwarta kan lokal na gobyerno. Dakol pwedeng asikasuhon, pwedeng gibuhon kan kwartang ginastos ninda dyan po sa banwaan kan baaw. So kayan pwede itong gastusuna sa flood control project. Ibayad na duman sa mga pwedeng maglinig kan drainage, kanganing mabawas-bawasan ang pagbaha dyan sa banwaan kan baaw. Bagay bako sa naman banwaan kan na baaw po ang binabaha digdi sa Rinconada area. Halos gabos na banwaan digdi sa Rinconada area an binabaha kun igwanin kalamidad, bagyo asin makusog na pag-uran. Taro sa rason kay ni, siyempre an outlet pasiring sa Bicol River, baka may mga sulat na, may mga ragpa nang nakakabara. Itong project na kuta kung naipadagos ito, napakarahayan proyekto itong Bicol River Basin Development Project. Kan mga panahon, saro po ito sa makakabawas kuta kan pagbaha digdi sa Rinconada area. Tan Rinconada area po, saro ini sa Catch Basin na pinagsasabi. Digdi nagahalian mga tubig. Pati ang hali dyan sa probinsya kan Albay sa tercer distrito. Natitipon po digdi sa Rinconada area mga tubig pag may makusog na kalamidad asin pag-uran. Ngunyan kung ang mga local government units maggibunin paagi, matawanin solusyon, tanganing day magparabaha, mababawas-bawasan ang pagbaha digdi po sa Rinconada area. Kung mapakarhay itong mga flood control project digdi sa syudad kan Iriga, dapat maakalan ang mga drainage sa kasentruhan kan syudad. Nagkapirang mga bulan na barado na naman siyempre ang drainage dyan po sa kasentruhan ka na syudad. Kaya bako man makangalas kung binabaha na naman ang sentro kan syudad nin Iriga. Dati naman pong binabaha pon pa kay sa kudngunyan. Dai nga ni 24 oras ang pag-uran, pag bagunas ka na makusog na uran, talagang nakakamati na ni na pagbahaan kasentruhan ka na syudad nin Iriga. Tapos ang sentro kan banwaanin baaw, dyan man sa banwaan kan Balatan, ang barangay luluwasan, ang iba nakakaluwas. Pag nag-aapaw na ang tubig sa spillway, inay man po ang reklamo kan mga yaon sa barangay luluwasan, sa banwaan ka na Balatan. Dyan sa banwaan kan Buhi, mayong gayong reklamo dyan da pag minaapaw ang danaw, sakaman siya na nagbabaha na barangay San Buena. Kinamumugta ka na barangay ni Ma'am Kyle Riago Ligasyon. May mga lugar dyan na binabaha bako man sa gilid kan danaw. Normal na yan, sabi kan ibang mga taga banwaan kan Buhi. Yo dati, o da man pagbabago. Kaya, siyempre, firming ibabasol po yan sa lokal na gobyerno kan sarong banwaan. Pag haluyon maghubasan syudad o banwaan. Pag igwanin makusog na pag-uran, haluy mag-subside ang tubig. Siyempre, ang pinakarason kayan, ang iba mga baradong drainage. Darakan mga basura, ang iba. Nagkakasurulat na. Bako sa ng mga basura, kundi pwedeng mga kaputol na punin kahoy.
palapa ninyog, mga batag na talagang pwedeng makabara sa mga drainage na inaagihan ng tubig, paluwas digdi sa kasentruhan kana syudad nin Iriga, dyan po sa kasentruhan kan Banwaan nin Bao, asin ni Bapang mga Banwaan, digdi po sa Rinconada area. And sana po maresolberan ang bagay na ini. Mayong imposible kung nagkakasararo ang lokal na gobyerno, ang mga alkalde, pati naman siyempre sa suporta kan congressman, kan 5th District kan Camarines Sur. Paagi man ni Congressman Migs Villaferte. Tangon yan po, panahon na naman ni tiguran na talagang dapat igwanin na pundo. Bako sanang ang lokal na gobyerno kundi ang 5th District and Camarines Sur para sa flood control. Hoy, good morning Mampalan sa UNEP High School Batch 87. Kumusta man kay retired Air Force Alex Celeste asin man Grande Celeste. Yan po sa Antipolo Old Nabwa, Camarines Sur. Siyempre kay Kagawad Lowell Yeno. Yan man po sa sentro kan Banwaan nin Nabwa. Kumusta man kay Kagawad Manolo Xiano Luzon. Taro ini sa Maygus na Kagawad kana Banwaan nin Nabwa. Dakol na mga nahahaman na pwedeng pakinabangan ng mga ordinansa kan Banwaan nin Nabwa. Saro sa pinagapasar niyang ordinansa na magkaigwa subuot nin Rumble Strip. Diyan sa mga lugar na parati igwanin mga aksidente. Kumbaga itong pedestrian lane na pwedeng magminor ang mga bihikulo. Saan Nabwa to Bato, yan po sarong National Road. Yan yung mga nag-aagi sa Maharlika Highway. Tapos ining Nabwa to Balatan. Barati ang nagiging sa subot kan aksidente bako sa nang angkas kasirong driver, kundi magin ang mga ayam na nagpaparabaray-basay sa gilid asin tahaw kan tinampo. Kaya nakipag-ulay na subot ki District Engineer G. Matimbang, si Kagawad Manol Xiano Luzon kan Banwaan nin Nabwa, asin man tatawan subuot nin aksyon kana DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur tanganing mapahat-pahatan ang mga aksidente sa bihikulo dyan sa Banwaan kan Nabwa. Aprobado na kana sangguniang bayan kana Banwaan nin Nabwa ang kahurutan ni Kagawad Manol Xiano Luzon. Pera po kayan, igwa pa siyang mga programa dapit sa pagtaonin dikit. Bako umana dakul. At least na papahat-pahatan ang taggutom kan ibang mga yaon sa barangay sa Banwaan kan Nabwa. Yan ang mga feeding program na pinagsasagibo ni Kagawad Luzon dyan po sa Banwaan kan Nabwa. Tulong barangay na ang nagkaigwa subuot na feeding program na sinambit ng konsyal kana Banwaan nin Nabwa. Ngunyan na padagos pa na sa iyang mga feeding program sa nagkakapirang barangay kan naon ang bita ng Banwaan. Musta man pala na dyan po sa barangay San Isidro, digdi po sa siyudad kan Iriga. Sa pamilya Maestrado, pamilya Gunawon, pamilya Ampungan.
And of course, kay Consyal Nikki Lagrimas Katimbang. Kana syudad nin Iriga. And syempre kay Consyal Dandreb Aboniti dyan po sa Santa Teresita sa syudad kan Iriga. Dangan man kay Manay Hilda Rambuyong. Ipapahinanyog niya to po ang ginibong public hearing kasud ka na Committee on Public Utilities, Public Service na chairman yung mismo si Consyal Nikki Lagrimas Katimbang kana sanggunang panlungsod kan syudad nin Iriga. Yaon manduman ang representante kana mga tricycle operators and drivers association kana syudad an man lain-lain na ruta. Igwaman sa academ, sa lado kan mga estudyante. Igwaman po sa lado kan lokal na gobyerno. Yaon dyan na city planning asin man na city budget officer kana syudad nin Iriga. Oya po na parte sana kan mga nagin na pag-uurulay na ginibo dyan po sa sanggunang panlungsod kan Iriga kasudma. Pwede po. Pero kung certification kaya, sinisigurado po, baka nga na 30% siya na alam po sabi. But sir, banking on the statement po of Attorney Rico na national nga ni po, nire-require di, actually, ang PhilHealth and Security SSS, there's the obligation of operators to their drivers because adiman po ang isa po ading protection man na kung ano man mangyari sa paghahanap buhay ng mga driver, ang mga ma-avail na benefits, yan lang po, miyembro ka mga PhilHealth or SSS. So, sir, please use the microphone. Good morning kami. Morning po. Saan po umanon ka driver? Tapos, ano ba ako, operator sa naman operator ako driver. Member ko sa driver ko. Tapos, nag-ipos sa palakuan, siyempre tanggalin ko. Dahil member ko yan sa SKs. Pero tinanggal ko yan dahil lang ko yan ginipong kakuan sa ito. Yun ako, magpapalakad. O po ano po Ang SSS po, from what I understand, permanent number man po so hanggang kung di mo man uulugan, dapat ka makukukong benefits. So, if ever man po na miyembro mo yan sa SSS, agugini mo, tinanggal mo, kung daman inuulog po sa ito, kung kakaipuhan niya benefits ka SSS, daman niya makukukong. Ano po ang nakapagkaintindi ko? Sir, yes po, you are recognized po. Ma'am, good morning po. Good morning po. Sige po ma'am, siguro po ma'am na po, na certificate na po ay ito rin. Amin din po, ako po corresponding ID. Pwede po siguro i-xerox na lang, kinag po. Dahil mas mahirap po ma'am magkukuha ng certification that side office na siguro po ako pakanbayan, medyo ilan pa ito kung unang oras ka rin i-issue. Kasi ang bawat member po, ako ng corresponding ID. Pwede mo po i-xerox na sana. ID Ako na po certification. Ano siya lang po yan ma'am? Okay po, recommendation instead of a certificate of membership, photocopy na lang or ID. Yes, Attorney Rico? Madam Chair, hindi rin po ang alinan, i-recommend ko na po lugod ng proof of
membership. So, as proof of membership, pwede na po ang ID or photocopy of the ID. So, let's change certificate to proof of membership. Okay po? Now, we go to the last requirement for new applications. Bago po ang date. Number 11, or now number 9, mandatory drug testing to be conducted by an accredited drug testing center of the city. So kung dati po ngayon po in-introduce po sa body na sa bagong new applications for franchise, isa sa requisitos po, mandatory drug testing. Drug test operator in driver. Okay, so ipapunction naman po ang sentence, mandatory drug testing to of the drivers. Okay po, ang rason lang po kami to ensure the safety of our riding public. Na ensure na ating mga drivers na once kayo makalunad na sa mga unit o mga tricycle ang mga pasahero, syempre, cargo po yun. So, let's ensure po na ang kanilang mga drivers drug-free. Pero pwede pong i-recommend ko po sa honorable body na ara local government na asang pudian na magtaukan na accredited drug testing na iyan ang mga driver na bayan so minimal pa siya na takinunugwaman badakil ka na may kuhan ako kinupakulang po dati alisa pag po kaka-driver's license sinabi namin tangata ka RLG o tanagpuli-require kani okay na intindihan ko para sa kapakanan ka ng mga riding in public malinawan pero anak mataman is abot din man sa partikada driver so gastos ano po ito tama sa consideration na po ba dito pagpadipisilan na amo man na local government which is ay po accredited na drug testing na ato man po ng palakaman ano po sa isang siya na naamo yan accredited ka na try po. Thank you for your comments. Let's hear it from the representative of the city officials, Honorable Damrov Abunite. Madam Chair, gusto ko sana ipawag po kami mga to na actually po kami po sa Sanggunian talaga yan kami sa to i-accredit ng drug testing center. Ito possible na to na i-lessen sa biyo so pinakabarato pwede na lang may tao na pagsigil ka rin drug testing. At po, for the meantime man lang po and baka po by next year, hindi na mismo nga city o magkanta ka drug testing para po mas barato pa na na ano ba bayarin nyo. Ito may understanding po ako po kasi po dating kapitanan mo, nag-purchase po ako sa KitKat. Nagpapatak lang po pala sa 50 pesos na para isa. So maraming sabi, kung baka nag-charge mo ng mga drug testing, na talagang taas. So hindi ka na po kita na mas barato po para mas barato manasingin ka rin mga para tricycle. Salamat po. Thank you po naman. Okay po, let's review po atong, yes. Application requirements, section 6. Putulunta na po ta medyo halawigon po ang public hearing na yan. Maghapon nga niyan kasudma na ginibo dyan sa sanggunang panlungsod kan Iriga. Ipapaliwanag ko na lang na ibang napag-urulayan dapit sa sinambit ng public hearing na talagang masinsinan ang pag-uurulay dapit duman sa amendment kan pag-apply kan mga tri-mobile operators and drivers ining manunungod man sa indang asosasyon. Gigibuho na pong anom na taon sa indang prangkasa bago mag-expire. Kaya sa laugnin na tulong taon saka sana sinda marinyo kana sa indang prangkasa dyan po sa lokal na gobyerno kana syudad nin Iriga. At yan ipapadagos niya to yan nasa linya si Karondang Ruth Pornilios. Report!
Karondang Rot, go ahead. Yes, Tabi Karandang Philip, good morning and good morning man. Digdi sa Banuanin Bao and dyan sa digdi man dinaray sa Banuan kan na buha ka Marinisol and lalong-lalo na digdi sa La Purisima, sa Barangay La Purisima, kanasalbi ng Banuan. Pero sa yung report, Tabi Karandang Philip, kasubago sa pag-ulay-ulay mini kagawad Galibayos ang Committee on Public Utility and Committee on Health. Binagsabi niya na aprobado na itong tarifa kan mga pampasahirong tricycle driver operators digdi sa Banuan kan bao na 15 pesos ang talagang minimum fare kan mga commuters niya to na mga pasahero sa loob kan Banuanin bao. And araw mo Karandang Philip sa mga estudyante may discount man sinda, pero kundi ko napasala 12 pesos ang estudyante. And sa additional na kilometro, Tabi Karandang Philip, piso ang pinagdugang kan pamasahe, digdi sa Banuan kan bao. Halimbawa, Hababa man palan. Karandang Philip, come again? Hababa man palan. Yes, Tabi Karandang Philip, and sabi nga rin ni Kagawad Gali, pero ngaya, pag taukan ito bro pag-implementar kan gunyang bayan kan ordinansang iyan dahulaman na tabang sa mga commuters niya to. And sabi nga niya ang binagdaong capacity kan sarong tricycle sa Laugan Banuanin Bao itong mga papasahero to yung aga and 5 ang binagdaong kapasidad sa Laugan Trimobile sa nganing makomodar ang sarong tricycle bago maglarga sa sindang mga destinasyon. And sa mga estudyante man may diskwento man o discount sa mga estudyante niya to, lalong-lalo na tamapuon sa Lunes, August 22, na sa indang klase. So may dakulang kabang man ini, duman sa mga commuters niya to. And kasuhabon lang ini, kuyan na ni Mayor Jeff, and sa indang pinag-implementar na ordinansa, sa lalong-lalo na sa public utility. And sabi nga ni Kagawad Gali, dahil basta ngayon yan makukuyanan kan sa tuyong mga tricycle drivers inhuli sa ngunyan ang gasolina pagkakaroon ng bilis medyo mahal pa man girare pero nagbaba na baga, nagbaba na naman nga ni. Nagbaba naman ni Diit and sabi nga ni Nagagawad Gabi pero magsusunod niya sinda sa implementasyon kan ordinansa na kuyanan kan sanggunian bayan and chief executive kan lokal na gobyerno kan Banuanin Bao. So yan Tabi Karandang Philip ang informasyon niya kung nga nagpagkaaga so sa imong programa kaya kung halimbawa may mga tricycle na dahil pa magsunod sa sabi ng minimum fare hindi sa Banuan kan Bao pwede man nasabihin mga computers magpaabot sa mga nanunungdan kayo panganing magsunod sinda sa pinagpasar na ordinansa pag-implementar dahil sabi ng ordinansa kan public utility and lalong-lalo na ang committee ba kayo ni na talagang namuyaman asin maugma na ipasar na itong kuya na ordinansang yan na tatagibo o sa gibo sa loob kan sangguniang bayan kan Banuanin Bao. Una ko Karondang Rot ipaabot sa Department of Energy ta nagluluyan ng enerhiya kan bulsa. Ay sa talaga Karondang Philip, bagay ang suba. Pero ang Department of Energy, hindi man sindang magtuyan dyan kung ang mga gasolinahan niya to, grabe pa ng gatlaan, pag lang ikaw kan mga presyo. Pero daw nagpababa na sige pa ng gatlaan pa lang ikaw kan pendang mga presyo. So yan Tabi Karandang Philip, ando kang informasyon niya to ngunyan ng pagkaga, Rod Bonillo sa Radyo Ronda, Iriga. Salamat Karondang Rot sa mga dugang mong informasyon na perming galibayos an sa imong bukang bibig. Dahil ang pagkalinturahon si Konsyal Galibayos kan Banuanin Bao.
Dakan tinuyo mi ni Karundang Raki, mauranon pati, kalinturado subuot. Baka na nganaan kan uran. Sabi kan aki ni Kagawad Galibayos. Yan pati sa banwaan ka na baaw, makonsuelo man. Sabi ni kumparing Erap, mga pag-iribata sa profesyon, ano kaya nga tapig darapa duman sa Tagaytay, an executive legislative agenda ka na banwaanin baaw kan lokal na gobyerno. Di man yang darawon ki dating Vice Mayor Architect Liling Malasarte. Pwedeng apundo na Tagaytay. Tagay-tagay na lang ngaya. Dahil na magpararayo, tama man. May punto man si kumparing Erap. Sa pagpaparapasakitan paan mga taga-banwaan kan baaw. Minsan, dahil taman maintindihan po ang mga yaon sa lokal na gobyerno, ang ibang mga mayor. Kung no tapig papararayo an urulay na simple sa naman. Pag-uurulayan an mga programa kan banwaanin baaw kan lokal na gobyerno. Ano ta dadarahon baka duman sa Tagaytay? Kadakol man sa nang pwedeng pagtiripunan digdi po sa Rinconada area dahil na irarayo. Kadakol man bagang mga resort na pwedeng mag-urulay sinda digdi lang sa Rinconada area kung habo ninda sa banwaan kan baaw ta kung masibol sa indang mga kaisipan kundi dumang kaya harayo ngayon mga taga-banwaan kan baaw dahil masisibol ang anuman ng mga sekretong pinag-uurulayan kan lokal na gobyerno kan banwanin baaw. Minsan ang mga LGU pagastos man. Siyempre, depende man po yan sa alkalde, sa vice-alkalde. Gusto man gayod na magpalipot-lipot. Damo man daw. Kan eleksyon, pirming mainit. Mainit sa bulsa, mainit ang payo kung saan makuhanin pantao duman sa mga nagtutuyo sa indang mga butante. Kaya pagkatapos kan eleksyon, siyempre ang politiko po, mga palipot-lipot man kamo man daw. Bakong permi na sa nang mainit ang bulsa, mainit ang kamot, mainit pa ang payo. Grabe man ang sakripisyo po na dinadara kan mga politiko ang paghuna kan iba, tigpaparahagada ninda, kapasil kan maging politiko. Rakman kan mga politiko sa Pilipinas, ano ba, naguhugot na lang sa konsumisyon pag nadadaog. Kaya bako manaarog kayan, ano ba man kaya po na mga botante pag eleksyon sinasamantala. Mapagsamantala ang kadakling mga botante. Kung naarog kayan, paanong mag-asenso ang nasyon Pilipinas kung na mga mentalidad po kan ibang mga botante digdi sa Pilipinas, puro sana magparapalad, magparahagad sa mga politiko nin ayuda. Ang bilog na Rinconada, nakatutok na kay Philip Baracena. Ay, kumusta man pala na ki Kuya Hermes Salcedo, kay Nilda Salcedo, asin man ki Nay Tarsing, dyan po sa San Francisco, digdi po siyudad kan Iriga, asin man ki Punong Barangay Macresoco Temenya, and Council.
Hoy, makaulay pala niya to si Mama None Nolba kana Bureau of Fisheries and Aquatic Resources digdi po sa Rion kana Bicol. Ma'am None, good morning po. Live po kita sa RPN DCKI. Ako po si Philip Baracena. Yes po. Good morning po, Sir Philip. And sa pirming nag-aantabay kang DCTI. Good morning po. Kumusta po, Madam Ana Bipar, ngunya ng mga panahon? Yes po. So, right now po, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nag-implement man din po kang manlain-lain na programa ta po digdi sa Kabikulan, but particularly kung ako pong hapoton itong pinagkakasaributan tangon yan is ining pagsasaayos po kang Fisheries Scholarship Program kasi ngunyan napaaputo na Nobyembre 12, yun na po ang aldaw kang examination. I guess nagtapos kang nakaaging Biyernes itong submission of applications. Ang kagayunan po kaya kaining Fisheries Scholarship Program, may mga benefits po ining itatao sa mga mapipiling scholar kagaya kang libreng matriculation po. Of course, ang course na pupunon po ninda ining Bachelor of Science in Fisheries. Ano po ini by province? Sa bilog na rehiyon, 23 po na scholars ang pipiliun ta po. Pero ini para po na duman sa incoming grade 12 o kaya itong magiging scholar na po sa masunod. Igwa man din po yan na monthly allowance na 5,000 SOS, book allowance po kada SEM na 2,000, support sa pag-OJT na 3,000, 7,000 naman po na support para sa thesis or special problem, and graduation support na 1,500. Ano pong mga course and i-apply sa mga scholarship? Bachelor of Science in Fisheries na po. Eventually po kaya ang pinakaplano is kung may mga bakanting posisyon po sa samuyang ahensya, of course sila ang priority na ma-absorb, and sila din po itong prioridad na mailink po duman sa sa mga kumpanya na naghahanap ko kay fisheries technologists. So, Ano po pala ini? ining Ano po ini, Madam, may minimit konperaan na grade? ang kadaklan po, ang general weighted average dapat ay magbaba sa 80%. So igwa man po kaya kitang tulong components po na sinasabi kayan. Ito po Fisheries Industry Leaders Grant para po yan sa mga graduating honor students o estudyante na nagtapos kabilang sa honor roll. So igwa man po na Fisher Folk Children Educational Grant para po sa mga estudyante na rehistradong parasiraan, magurang o tagapag-ataman. And igwa po kitang specific na tulo na scholars na naghuhumali naman po duman sa inapot ng indigenous peoples o kaya indigenous cultural communities para naman po yan sa mga estudyante na ang mga magurang po ninda itong mga ICCs or ITs na kinikilala po sa kang National Commission on Indigenous Peoples. Anas po yan mga parasira maski IP. Yes po. Apera po kaya na, Madam, ano po ang mga programa ka na Bipar digdi sa Rion ka na Bicol para sa mga parasira? Yes po. So pairiba pa din po itong sa tuyang pagdidistribute po kang manlain-lain na inapuntang mga interventions kagaya po kang pag-distribute na po ng mga fishing gears, mga although limited lang itong mga sa tuyang fishing boats. Ang Civil Development Program po, padagos man din po itong pag-distribute na po ng mga farm implements para po magkapag-tanom di gulaman sa mga appropriate na mga lugar digdi sa tuyang kadagatan. So, kag nakaaging semana, nagkaigwang stocking naman po duman pang bangus fingerling sa Ngay Mariculture Project kasi ang target na is mas mapadapol itong production takang bangus digdi sa Kabikulan. Diyan po sa Banwaan ka na buhi, kan mga nagtalikod na taon, kan nagtalikod na mga bulan, nagkaigwa po ni na Peacekill. Ano po ang ginigibong lakdang ka na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources tanganing matabangan ang mga parasira dyan? Yes po. So siguro ang inot na hindi
ingunta po pag-abot po sa aquaculture kang tilapia, particular digdi sa Rinconada Lakes, is itong pag-uutog ninda kang good aquaculture practices. So yan itong haloy na muyata na sundon kang mga fish cage operators dyan sa area para maibitaran po itong mga fish mortality or fish kill. In fact, bako naman nga ni ganun ka-massive itong inaabot ng fish kill or fish mortality digdi, particularly sa Lake Buhi as compared ka mga nakaaging taon. And ngunyan na medyo colder months na po kita, medyo malipot na ang panahon, we are highly recommending na mag-skip feeding sinda or bawasan itong pagpapakakan, considering that pag malipot po ang panahon, daiman masyado nagkakakan po itong mga cultured fishes ta. So hopefully i-check on din po din ang weather system ta permi every now and then, and itong behavior kang sa indang cultured fish, lalong-lalo na kung yan nga po nabigla ang nag-uuran sa katuyang lugar. Ano na po itong plano na magkaigwa ng dredging dyan sa Danau Kanbuhi? Mayo akong update on the dredging, pero siguro po yan, inisyatibo kang lokal na gobyerno kaya kan DPWH. As far as I know po, iyan portion kang Lake Buhi, about 1,600 hectares po kayan. Covered na po kay itong Inay Paslo or sabihon, covered na po iyan kang protected area system ta. And ang nagmamanihar na po kaya itong inapod tang protected area management board. So na kung saan ang mga kaibilang sa mga miyembros po, ikayan is itong mga kapitanes po, mga barangays po dyan sa Lake Buhi. And itong portion po kang parte kang munisipyo kang Pulanggiing Albay, Buhi Wildlife Sanctuary na sinasabi. Pero may listahan po kamo kan mga peskages na yaon sa Danau Kanbuhi ngunyan? Ang may complete list po kayan itong local government unit. So sabi ninda nasa around 19,000 yata po itong current na fish cages na naka-install dyan. And siguro mga nasa less than 1,000 po itong mga owners kayan. Kaya lang for the longest time nga po na kita naghahagad sana na ma-provide kita ka itong list of fish cage operators on the part of the local government unit na ibang po kita na po provider kaya ito pa. So marayani po na yaon po dyan ang Buhi Wildlife Sanctuary Pambi para sinda na po itong talagang maghaman kay mga plano kung paano isaayos or ma-manage ng mas maray itong wildlife sanctuary. Sa bagay, mabuot naman po ang alkaldingon yan. Si Mayor Rela Coste, pwede pong matawan kamo kayang kan listahan kan mga peskages sa Banawaan Kanbuhi. Yes po, hopefully po. Kairiba po yan duman sa talagang tinutukan kang Pambi during quarterly meeting. So hopefully maka-attend din po liwat kita ng mga meetings para po ma-update din po sa muyang ahensya ang mga aktibidades po within Lake Buhi. Kumusta po ang kampanya kan BIPAR laban digdi sa mga illegal fishing? Kangunyan po, padagos po sa muyang mga regulatory functions, lalong-lalo na po itong seaborne operations na po and itong market denial and inspection. So, dagos din po lisensya and pag-inspect po ng commercial fishing vessels. And hopefully liwat itong fisheries production tadig sa Kabikulan, hopefully dakol pa man din po itong sa tuyang production kasi ka mga nakaaging taon masasabi ta po na more than 100% po ang naipoproduce kang Bicol region pag-abot po sa mga feed products na naidadarata papan din po sa ibang rehiyon o sa ibang lugar, particularly sa National Capital Region. Kan mga nagtalikod na aldaw po, may mga nagluwas na informasyon na subuot hahaliunan BIPAR digdi sa pabrika sa Banawaan kan Bula. Ano po ang katotohanan kay ni? May request initially si Director Nelson Bien na mag-put up kay
regional office sa probinsya kang Albay. And nagkataon din po na itong City Government of Ligao nag-offer ki around, kung di ako nasa 2,000 square meters na lote duman sa sarong area ninda or sarong zona na kung sa inyaon man din po duman ang satellite offices kang ibang national government agencies. Kasi kung hilingunta po, iyan na Regional Freshwater Fishery Center, saro po talaga siya na na farm facility na kung sa inyaon dyan ang samuyang regional office. But I'm not quite sure kung ito po napunduhan kasi sarong party list lang po itong tighagadan ng pondo for the construction of the building. So, inaantabayanan ni Paman din po kung talagang kaya na mapatugdukan duman yung building. But for the meantime, na mayo po ito, yan man din po, giraray kami naka-ditine o nag-stay sa RFFC in Fabrica Bula. Pangapudan mo na lang po sa mga parasira niya to digdi sa Rion kan Bicol. Yes po, hopefully po dain na sinda masyado mag-engaged into inaabot ng mga illegal and reported and unregulated fishing activities, but tuman sana po kita sa inaabot ng sustainable fishing practices. And hopefully po dawa ko niya na medyo habagaton sa dakol na areas din sa Kabikulan. Sana po mag-ingat din sa paglalawod at sa tuyang mga tugang na parasin. Salamat po Ma'am Noni sa pagpaonra na makaulay midig di sa programang Barreta Sin Platica ngunya na pagkaaldaw. Yes po, salamat din po, Sir Phil. Ayan, tabihan na pagkikipagulay niya to kay Ma'am Noni Enolba na tagapagtaram ka na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources digdi po sa Rion ka na Bicol. Ragos po kita digdi sa tuyang programa. Ipadagos po niya ito itong manunungod baga sa kinibong public hearing dyan sa Sanggunang Panlungsod kan Iriga dapit sa Tricycle Operators and Drivers Association na igwangani duman sa Laduman kan Academ na ang sabi niya dapat niya maski bakasyon tawanin diskwento o discount ang mga estudyante sa manlain-lain na eskwelahan, maging pribado o pampubliko digdi po sa siyudad kan Iriga. Alagad sabi man kan mga para trimobile na mga driver dapat ngaya rekisahon man na marhay ang mga estudyante ta may mga naglalawog subot na dawa naka-uniforme mayong ID pasil na sa nasubot mamirata ang ibang mga kababayan niya tungon yan naghahagad discount pero ang iba nagbubulakbol sa naman man talaga nagkaklase nagiging rason sana na madiscountan bako uman talagang sa pagpasiring sa eskwelahan kaya pinag-aadala na marhay ka na Sanggunang Panlungsod siyempre dapit ng bagay tanganing dayman kumbaga dayman malugi ang mga tricycle operators and drivers digdi po sa siyudad kan Iriga. Bueno, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Ang porsyon ni hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio basta kidaday hayahay ang buhay. Bida, bida kin! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit, dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang bidikit, sa COVID di pa dadaig. Sa ligtas na magbabalik, sama-sama maging bidikit. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City.
Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pag kuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kag kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia. Bot niya magpasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan. Honorable Sal Fortuno Jr. and Family, Vice Governor, Province of Camarines Sur. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato Camarines Sur. Iraga Eagle Club, Eagle Aris Hermoso, Club President, Tags Original Online Shopping. Mr. and Mrs. Jose Abinal Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. PSMS, Edward Arnel Dacara and Mrs. Annalyn F. Dacara, Pili MPS and Bonneville Garden Homes. San Nicolas, Iriga City. Cherry Fresh Purified Alkaline Water Refilling Station, care of Miss Cherry Culiada, Zone 5, Buencitia Street, San Francisco, Iriga City. Zion Hotel, Masoso Spring Resort, Iriga City. Cheryl A. Moran of Cheryl Beauty Salon, San Jose, Iriga City. Honorable Edsel Di Maiwat, Vice Mayor, Iriga City. Ariel P. Blanco, Market Officer, San Francisco, Iriga City. Belen Lying In Clinic, Baao, Camarines Sur. Owned and managed by Honorable Councilor Gali Bayos. Mr. and Mrs. Andres Acacion Jr. and Family, San Francisco, Iriga City. Lucky Best Enterprises, Iriga City. Dina H. Buro, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Almonte, San Vicente Sur, Iriga City. Buracan Sariles, PNR Site, San Francisco, Iriga City. Managed by Joanne Marie G. Vera. Oralios Funeral Homes, Mr. and Mrs. Joe Manrique Oralio Proprietor, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel and Helen Tan, Proprietor, San Miguel, Iriga City. Maria Leonora Casiao Periabras, Nabua, Camarines Sur. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, Iriga City. Doce Ibarreta Amance, House of Representative, Quezon City. EA Saludo Construction and Supply, Zone 1, San Agustin, Iriga City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Eddie Saludo. Councilor Alden I. Gagliarte, Nabua, Camarines Sur. Nenita Marmol Gregorio, Carcidonia Street, San Isidro, Iriga City. Management of Philippine Coconut Authority, care of Mercy Salazar. Branch 2 Manager, San Isidro, Iriga City. Nakings Pole Water Refilling Station, care of Ani Baracena Bagaporo and Family, Proprietor, in front of San Isidro Elementary School, San Isidro, Iriga City. Barangay Kagawad, Cris
Luis Ablan, San Jose, Baao, Camarines Sur, Punong Barangay, Ami H. Olea and Council, San Juan, Iriga City, Dr. Dennis Romeo M. Berinya, Medical Surgical Ambulatory Clinic number 333, San Nicolas, Iriga City, Engineer and Mrs. Poblayo E. Cortez and family, and Engineer Ives Igana Cortez, Iriga City, and Honorable Nikki Lagrimas Katimbang, Iriga City Councilor. Sa saindo po gabos, Diyos mabalos. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana sa tuyang tamang oras on minuto makalampas ana alas 9 nin pagkaaga. Paragos po kita rigdi sa tuyang programa. Ngunyan man pala na pagkaaldaw na gigibu na sesyon regular kan sanggunang panlungsod kan Iriga. Asin nakatalaan na ipaapod na manehamento kan Camarines Sur 3 Electric Cooperative kana sanggunang panlungsod tanganing haputon dapit sa paglangkaw kana sa indang singil sa bulanan na babayadan kana mga miyembros konsumidores kana Casoreco 3 bako sa nang digdi syudad kan Iriga kundi magin sa iba pang banwaan kan Ringkunada area. Bigla pong naglumpat kayaan per kilowatt kan singil sa kuryente bako sa naman subuot digdi sa Casoreco 3 kundi magin sa iba pang mga lugar digdi po sa rehiyon kana Bicol. Kan aleko palan erohalang kawon an singil per kilowatt nasa 19 pesos. Ana Casoreco 3 hababa pa man subuot. Pero magabat naman sa bulsa kan mga miyembros konsumidores. Ana 15 pesos na per kilowatt. An sabi man ni Madam Ann an tagapagtaram kan Casoreco 3 mayo man sindang magiginibo kundi magpalangkaw. Ta nagsusunod sa naman sinda kan kagustuhan kan mga power supplier simpre. Negosyo. Alangan man na magpababa. Kundi para man sa sakuya. Pakarhayon sa naan serbisyo kan Casoreco 3 sa mga member consumers. Maray nga nita na pahat-pahata na po so brownout kan nagtalikod ng mga aldaw sunod-sunod bagaan brownout duro na ako ana so problema kan linya kaya labo-labo man an clearing operation kan manehemento kan Casoreco 3 sa mga barangay asin banwaan digdi po sa Ringkunada area. Saka igwa pala ng mga barangay na subuot. Sabi ka na yaon sa technical ka na Casoreco 3
Kaya nagluluyaan na supply na kuryente, na-overload. Igwa kaya ng mga barangay na igwang sige subot ang welding. Namayo man ng mga man nakarehistro sa INDA na igwa pala nin residensya na sigan mga welding. Yan nga ni po sa Barangay Santiago, digdi syudad kan Iriga. Dakol po dyan, nagkapira pong mga kaharungan ang nagpapara-welding. Kaya minsan sa subot yan kan pagba-brown out. Sabi kan yaon sa technical, manihamento kan kasoreko 3. Kundi sa mga barangay, pabor man yan na magpara-brown out. Sa mga binarawian subot kan COVID, maribayan. So mga pigkrimit, pambihira. Kamu man daw. Maski mayong brownout, kung gustong maggibunin aki ang mag-agom, bako nga ning mag-agom, gustong maggibunin aki, ay pakasal, ano pa daw ang mag-agom? Mahamis baga. Hanloto kan Diyos, sabi kan ibang mga nakaulay ko. Masakrot pag ilinuwas na ang loto kan Diyos na mayong ipakakan ang mag-agom. Pambirang buhay tayo ni. Tangon yan, masakit po ang magpamilya. Lalong-lalo na kung mayo kang ibabakal gatas bilang ina o kaya mapasusukaman o man gatas. Di problema kan agom kung saan makuanin pambakal na gatas na ilalawag sa tsupon. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Hoy, kumusta man pala kay Madam Jan Vera dyan po sa Iriga City Public Market Peace Section. Kadyan sa Buracan, sa Relis, sa Railside, San Francisco, digdi po syudad kan Iriga. And syempre dyan sa San Jose sa Banuan ka na Baaw, kay Manay Munching Maglapid, kay Kagawad Chris Ablan. Saka sa kuyang intimo amigo. Di malas lang kan eleksyon da nakaiba duman sa mga daisunerte. Si former Vice Mayor Architect Liling Malasarte kan Banuanin Baaw. Yaon dyan ang Tagaytay sa Banuan kan Baaw. Sa iya pong residensya, sabi ni Kumparing Erap. And syempre, good morning man kay former City Councilor Sunny Maestrado. Kana syudad nin Iriga, pa-relax na lang. Kadakol pating mga burak. Duman sa iyang Wrangler. Ya ko para dikurar ka na palan ngo niya na kunsyal, bako ka na lang na architect. Pero kompetensya doon mga paratindanin burak kunyan lang anda pista baga ngaya sa Barangay San Roque. Bisperas kasudma ngunyan pista po pala ang Barangay San Roque digdi sa syudad kan Iriga. Kumusta man ki dating punong barangay Nanding Sirano. Ano daw ang handa niya? Saka si Kagawad Boyet Rempola. Babasahon ko lang po ining pagirumdum ni Congressman Elry Villafuerte kana 2nd District kana Camarines Sur. Villafuerte reminds LGUs to clear schools of
of COVID-19 centers ahead of return of face-to-face classes this school year. As the Department of Education kick off this week its annual Oplan Balik Eskwela, Camarines Sur Representative El Rebella Ferte is reminding local government unit officials to help the DepEd ensure the safe and orderly opening of school year 2022-2023 by taking down right away quarantine or isolation facilities that they had put up in schools at the height of the COVID-19 pandemic. Bellaferte, a three-term governor before his election to the House of Representatives, also exhorted the chief executives to convene their respective city or municipal councils. If they haven't done so yet, to undertake the necessary preparations for the coming school year, including inspecting school buildings to check the structural integrity of these facilities. We hope our local officials could help the DepEd ensure the safe and orderly return of our students to their classrooms this school year 2022 and 2023, which begins on August 22 by clearing school grounds of the quarantine or isolation facilities that they had put up for COVID-infected constituents at the height of the coronavirus pandemic, Bellaferte said. Problema nga ni, opening na kan classes, dahil pamanggiraray nagkakaaratupan, ito pong mga school buildings, digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Yan nga ni sa Banwaan kan buhi, ay kadakol dyan ang mga eskwelahan, pampubliko. Nasagkod ngun yan, mayo pang mga atop. He said the provincial capital of Camarines Sur has already taken down the temporary isolation sites that had been put up and schools for COVID-19 patients and transferred such facilities to either the district hospitals or to quarantine centers that had been set up by the provincial government. Bellaferte, who is Vice President for Political Affairs of the National Unity Party, issued this statement after DepEd spokesman Michael Pua had appealed to LGU officials to pull out unused COVID-19 isolation facilities that the local governments had put up in schools as part of preparations for the resumption of face-to-face classes. Pua said at a press briefing that we, DepEd, are really trying to prepare all the schools kasi kulang na nga tayo ng classrooms. We are really appealing to the LGUs na itong mga schools na nagamit na isolation facilities noon na ngayon ay may natitira pa ring mga tents. Pinapatanggal na po natin yon and they committed to do so. Bellaferte also called on LGU executives to work closely with the DepEd along with the Department of Health and of the Interior and local government and putting up anti-COVID-19 vaccine centers in the respective localities and support of Malacanang's drive to ensure the safe return of students and their teachers to schools this coming school year. Ahead of Monday resumption of classes, he said, LGU officials could help accelerate the vaccine rollout for the benefit, especially of school kids and teenagers who have yet to have their primary or booster shots against the coronavirus. By taking down the COVID-19 quarantine or isolation facilities in favor of installing back sites in schools. Remember, dapat igwa na subuot na vaccine area sa laukan na eskwelahan. The president said he wants a 100% booster rate as the government launched last July 26 the Lakas Pinas Booster Drive to accelerate the program's implementation by putting up vaccination sites in public places like schools, transport terminals, markets, and even places of worship. Classes will start on Monday, August 22, consisting of a combination of face-to-face sessions and online teaching modes. The DepEd earlier announced
that full face-to-face classes from Mondays to Fridays will be carried out in all elementary and high schools beginning this November. At present, all adults and minors aged 12 to 17 years old are eligible for a first booster jab, while kids aged 5 to 11 years are eligible for the 2-dose primacy shots. Ang problema nga ni tasoy bako man mga bakunado. Tatarakot. Awa nung kasuguan kana gobyerno ang pangapuda na ni Kong Elre sa mga barangay po, kadakol po kan mga bakong bakunado naglalaog sa eskwelahan, mga pampubliko. According to the DepEd, more than 16 million have already enrolled for school year 2022-2023 as of August 5. More enrollees are expected in the weeks ahead as the DepEd, which opened the enrollment for public schools on July 25, will continue accepting enrollees until classes begin on August 22. Ako, salud ako digdi sa kaisipan na ini, kasuguan, kan Department of Education, sa pangapuda ni Congressman Elre Villaferte. Kundi ang problema, so iba man ng mga kababayan tapo, na ni ba takot magpabakuna. Takot bakunahan ang sendang mga aki dahilan sa side effect. Nasasapuon kan sendang mga kaakian. Mismong magurang ang habong pabakunahan, lalong-lalo na po ining mga yaon sa primary level. Kan mga nag-eskwela sa mga pampublikong eskwelahan. Ako mismo nga ni nakaka-obserbar sa nagkakaperang mga eskwelahan digdi po sa syudad kan Iriga dahil pa nababakunahan na ibang mga naglalaog sa eskwela. Kung sumagura nga ni bakong bakunado, ano pa daw so aki na magpabakuna. Dahil mo man pwedeng periton kung habang magpabakuna, kamo man daw. Taday man compulsory ang bakuna dyan sa mga eskwelahan, maski sa barangay, na pwede pong kasuhan. Nasa demokrasya po baga kaya kitang sitwasyon kan gobyerno. Kaya day pwedeng maging mandatory ang bakuna. Una mo man, ba, nagpaparahirigpit maski sa checkpoint. Unya na mapinya Pransya, dyan sa siyudad Kannaga, kadakol ng mga pangapudan. Sa satuya pong mga kababayan na dapat ang mga malaog sa siyudad Kannaga, nakapabooster shot na. Ang bida nga niyan, iba, nang baray basay dyan, ni sarong bakuna, dahil pa nabakunahan. Maray, kung gabos na naglalaog sa siyudad Kannaga, saraon kan mga yaon sa checkpoint. Pagmati ko kung talagang magparahigpit sa mga checkpoint, baka mayo nang maglaog sa sarong lugar na bakunado. Pwedeng mangyari yan kung talagang sincero ang satuyang gobyerno digdi po sa kampanya na itong mga kababayan niya itong bakunado dahil pagparapaluwason, bantayan nindaan mga harong. Kung talagang sincero sa kampanyang ini, dyan pa sa nasarong ang maluwas o hagada na nina vaccine card ang mga barangay tanod, magbantay na. Anong pigigi, bukan mga ibang barangay officials na sige sa naman resibikan honorarium. Ano po ang dipisil digdi sa implementasyon na ini kan pagbabakuna digdi sa tuyang nasyon. Nagpara-lockdown na baga. Dahil ang tadakol na ako COVID, ngunya nakabilo na naman ang sa tuyang mga kababayan, maski bakong bakunado, sige nan baray basay kan iba. Kaya useless po ang kampanya kan gobyerno. Yaon kita sa demokrasya, dahil kita pwedeng manduhan na pagbako kang bakunado, dahil ka magluwas sa imong harong, ta baka delikado, mayo kang protection sa hawak. Kasimple po baga. Alagad pag-abot sa mga empleyado kan gobyerno, empleyado pampublikong
opisina. Abang hihigpit pagday bakunado dahil napalalaugon sa trabaho ay santisimang buhay tayo ni sa Pilipinas. Kaya ito pa yan, kaya sana day natatapos ang COVID digdi sa nasyon Pilipinas. Ang pinakamayor na rason kayan, COVID. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Dakon mayo na pong COVID, mayo na managayong makukopit laban sa COVID-19 pandemic. Kasimple baga. So mga nakakopit, marayo na. Sa posisyon, nagre-relax na po ngunyan, kansendang buhay. Ang nangyayari ka sa Pilipinas, ginigibong gatasan. Ining kampanya laban sa COVID-19 pandemic kan nagkakapera pong opisyal kan sa tuyang gobyerno. Kamuan magpaarog, kamong yaon sa departamento kan salud. Bakong kamu pa nagpaparuro kan sa tuyang nasyon. Ito bagang sa Parmalio, kaburuking-buking na. Kundi ang sistita na daog si Senador Richard Gordon. Tapos si Tatay Digong napigya papaimbestigaran ni Senador Gordon. Suda naman sa puder. Parehas naman mayo sa posisyon sudua. Anhapot, hay na. So, pinagsasabing anomalya sa Parmali. Baka nakadagos na. Duman sa aram na. Kung saan pinagdagusan kan kwarta. Para sa bulsa na gayod sa iba. Kaya sagkod po na day nagbabaguan na ibang mga opisyal kan sa tuyang gobyerno kan sa indang mga pag-uugali, pangungupit. Ay talagang dawa pirang dekada sabi kan nakaulay kong paratusar. Digdi po sa siyudad kan Iriga. Di migasin sa Pilipinas. Sagkod gunyan kadakol kan mga sakim sa Tagalog, sakim sa pudir, sakim sa pwesto ng mga politiko an iba po. Tapos an ibang mga yaon sa posisyon sa gobyerno. An ibang ani dyan, mga retired general, halos sarabo nang magharali at retirado na, gusto pa magpara-trabaho sa gobyerno. Habo pagiraray pabiluhon itong mga hoben ngunyan. Maski sa manlain-lain na ahensya po kan sa tuyang gobyerno, ani bangani dyan, mga PWD na, nagkatatrabaho pa. Darakan na pagtios sa Pilipinas na sabi. Kundi ko naisipon, bako naman yan pagtios. Sa may tinitios na nga ni, sige pa na pagal. Pwede naman magpahingalo. Kumbaga, an sa iyang hawak, rugado na sa trabaho. Ano ba nagtatrabaho sa gobyerno? May helang na nga ni, harabo pang magpahingalo. Kasi siyempre, kung na pamilya, kulang pa man na nakukuha, tapos so iba, dahil pumanta po sa pag-eskwela, sa iyang mga kaakian, halangan man talagang magpahingalo na siya sa trabaho. Kaya magdimitir sa iyang pwesto. Dipisil kung pagpaparaisipon niya to ang mga nangyayari sa nasyon Pilipinas. Ibugtak sa nasa tama. Tamang gibo kan mga leader niya to. Tanganing magtubod ang mga namamanwaan na Pilipinos sa Indo. Lalong-lalo na po sa mga politiko. Sa nagkakapirang politiko digdi sa nasyon Pilipinas na imbes tabangan ang mga tios na kababayan niya to, pansadiring interes na sendang mga iniisip. Mahirak man kamo sa mga
Pilipinong nakukuba na sa katrabaho. Tapos dahil man nag-aarasenso ang buhay. Maggibo ka mo nin lakdang na matabangan ang mga namamanwaan na tios digdi po sa nasyon Pilipinas. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Hoy, kumusta man palan ki Christina Naite Magtarayo Pahardo. Ki Kati Sumayaw dyan po sa San Nicolas sa Banwan ka na Baaw. Asin man ki Margie Simata Ramos dyan po sa Pamukid San Fernando Camarines Sur. Tangan man ki Jen Mortega dyan po sa Balaugan sa Banwan kan Bula. Yata palan dyan sa Banwan ka na Kalabanga nakako akan inaapod na lokal na lumod sa Buonot, Kalabanga, Camarines Sur. Sigun sa informasyon gadana ini matapos matrap sa sarong pangki na pinagsasabi kan bipar na Resos Dolphin. Gihiling ko ining yaon sa retrato garo na nganaan kan pangki. May mga backross man ining lumod. Bueno, inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Solo-Solo, Karondang Rot Pornilios. Sa lado technical si Joanna Erdevilla, sinman sa information si Rodel Cesar. Sa transmitter si Engineer Abelin Don Toralio, sinman Tony Saison. Yaw naman palan si Apa. An paglaom ka na Bicolandia, si Ma'am Kyle Riago Ligasyon. Ako man po si Philip Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pag-antabay.